Ministériu Finansas propoin orsamentu adisionál tokon tolu resin ba Komité Revizaun Orsamentu. Hafoin aprezenta planu orsamentu tinan 2026 ba Komité Revizaun Orsamentu, Diretór Jerál Servisu Korporativu Ministériu Finansas esplika, iha aprezentasaun planu orsamentu tinan oin ba Komité Revizaun Orsamentu, Ministériu Finansas propoin orsamentu adisionál ho montante tokon tolu resin atu aloka ba kategoria kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu. Nune'e mós tetu fiskál ne'ebé mak Ministériu Finansas hetan hamutuk tokon 14 resin atu finansia ba programa jestaun finansas públikas no fortalesimentu institusionál. Ministériu Finansas husu adisionál, maibé ba de'it kapitál menór no mós kapitál dezenvolvimentu. Kapitál menór no mós kapitál dezenvolvimentu ne'e 3.8 ida. 3.8 milhões ne'e ida atu halo konstrusaun ba be, saida, tanba ita moru iha be patrimóniu Estadu ninia fatin ida iha Tasitolu. Ne'e ba be sasán sokata sira ne'ebé ke atu halo leilaun. Kareta sira leilaun ne'e ita atu harii mós armazén ida ne'ebá. Kareta sokata sira ne'e atu bá halo leilaun iha ne'ebá. Ne'e montante osan sira ne'ebé ita aloka ne'e. No mós hanesan ohin ha'u dehan, ita sei sosa mós be saida, jeradór ba patrimóniu Estadu, no mós ba be autoridade aduaneira saida. Ita sosa bee, purifikasaun bee, hanesan bee hemu nian ne'e, ba mós repatriasaun sira ne'ebé ke iha, tantu autoridade tributária, aduaneira, no mós patrimóniu Estadu. Oh, inklui estatístika, sorry. Nune'e mós tuir previzaun ne'ebé mak Ministériu Finansas iha, to'o fim do ano, ezekusaun orsamentu ministériu sei atinje 80% resin. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.